Olá, dader kmanek maluk ouvintes no telespetadores, i bem-vindo novamente mai iha programa ida-ne'e. Hamutuk ho ha'u Marcelina de Jesus. No ha'u Natalino de Jesus. Hanesan baibain durante oras sira nia laran, ami sei akompaña ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek ho informasaun oioin. Iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e, ami espera katak ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek nian, iha rai-laran, mós iha li'ur ne'ebé akompaña hela programa ida-ne'e, ami espera katak ita-boot sira ho kondisaun ne'ebé mak di'ak, ne'ebé bele akompaña programa ida-ne'e to'o nia rohan. Ouvintes no telespetadores Dader Kmanek, ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba projetu Programa Nasionál ba Dezenvolvimentu Suku, hamutuk ho Diretora PNDS, Señora Dulce Guterres Junior. Dader kmanek, Dader kmanek. Dulce. Dader kmanek ba ita-boot sira, dader kmanek ba iha telespetadores GMN iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Ita di'ak ka lae? Di'ak ka lae? Ya, ami mós espera katak ita-boot sempre di'ak. Sin. I hanesan diretora PNDS ninian, karik ita bele aprezenta uitoan kona-ba projetu Programa Nasionál ba Dezenvolvimentu Suku ninian. Di'ak, Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku ne'ebé mak inisia iha 2013. Governu haree katak iha 2003 mai leten, iha pakote barak ne'ebé tun ba komunidade sira. Liuliu hanesan pakote referendum, iha PDD 1, iha PDD 2, depois muda ba iha Planeamentu Dezenvolvimentu Integradu Munisipais, no mós iha projetu ba juventude sira, maibé projetu hotu-hotu ne'ebé mak tun ba iha munisípius no ba suku sira, haree katak la ekilíbriu ba suku hotu-hotu atu hetan benefísiu. Entaun iha 2012 governu hahú rezolusaun ida, ne'ebé mak atu dehan katak hahú ho CDD, CDD dehan katak Community Driven Development, oinsá mak aselera dezenvolvimentu rasik husi komunidade sira, ne'ebé mak hanoin inisia ida-ne'e para atu dehan katak governu tau osan ba komunidade sira, suku hotu-hotu para atu dehan katak suku hotu-hotu bele iha osan uitoan para atu bele hahú halo dezenvolvimentu iha suku laran. Entaun, programa ne'e rasik ho nia objetivu rua, liuliu haree liu kona-ba oinsá redusaun de pobreza, no mós haree mós oinsá hadi'a kondisaun sosioekonómika komunidade nian para atu dehan katak komunidade sira, suku sira bele hetan mós benefísiu, no mós ho osan ne'ebé governu haruka atu loke tun ba iha suku sira. Karik ita bele esplika uitoan PNDS ne'e, saida de'it mak sira halo ona no nia rezultadu ne'e saida ona iha suku sira iha Timor-Leste? Di'ak, hanoin katak iha matadalan ba PNDS ne'e klaru tebetebes katak esplika oinsá mak osan ne'ebé governu aloka tun ba iha suku sira, komunidade sira bele halo infraestrutura bázika. Liuliu hanesan ho eskala ki'ikoan sira. I iha matadalan PNDS ko'alia klaru ona katak osan ne'ebé tun ba komunidade sira só bele halo de'it maka projetu sira ne'ebé mak iha ona menu indikativu nia laran. Liuliu hanesan irrigasaun ho eskala ki'ik, valetas, estradas rurais ne'ebé ho eskala ki'ik sira. No mós hadi'a eskola, hadi'a sala ba klínika sira. No mós halo mós hanesan bee moos, dada bee moos. I haree husi ne'e hatudu katak rezultadu ne'ebé hatudu mai PNDS, PNDS durante 2013 até à data, barak liu ne'e halo ba iha infraestrutura bázika ne'ebé ba iha bee moos. Bee moos, mós ponte no estradas ki'ikoan sira. I hatudu mós katak husi rezultadu ne'e mós hatudu katak rezultadu husi infraestrutura bázika ne'ebé komunidade sira halo, ne'e la'ós de'it halo infraestrutura bázika, maibé oinsá mak komunidade sira uza infraestrutura bázika ne'e para atu dehan katak bele mós hadi'a ekonomia komunidade nian. Dala ruma ema dehan katak halo estrada ida, só para halo estrada ida. Maibé objetivu PNDS ne'e katak halo estrada ida ne'ebé mak bele benefísiu ba komunidade, maibé komunidade sira mós bele uza estrada ne'e para asesu ba transporte. Asesu ba transporte para dehan katak durante komunidade sira iha sasán ne'ebé lokál. Atu dehan katak atu mai fa'an iha merkadu, difisil tebetebes para sira atu mai. Entaun, asesu ba estrada ne'e komunidade sira bele uza para uza ba transporte públiku para atu bele tula sasán merkadu. I nune'e mós hanesan irrigasaun. Por ezemplu, ki'ik hanesan irrigasaun. Rezultadu ne'ebé hatudu katak komunidade sira durante ne'e dala ruma bee la iha para atu halo natar. Entaun, ho rezultadu ne'ebé mak PNDS halo, irrigasaun ki'ikoan-ki'ikoan, maibé bele mós benefísiu komunidade sira para dehan katak sira bele halo fali tinan ida bele kolleita dala rua, i ho bee ida-ne'e mós komunidade sira bele mós halo kuda modo ou hakiak animál ruma ou ikan ruma para atu dehan katak hadi'a ekonomia komunidade nian. Mas ita ko'alia kona-ba programa PNDS nian rasik ba iha dezenvolvimentu suku hanesan ita dehan katak, iha ne'ebá ne'e haree ba iha infraestrutura, maibé haree kona-ba eskala ki'ik sira. Eskala ki'ik. Maibé ita haree kona-ba bee ne'ebé maka ita katak ne'e problema, ne'e la'ós problema iha territóriu nasionál, la'ós problema de'it iha lokál, maibé até nasionál. Ita bele iha dadus ruma ne'ebé mak hatudu katak husi programa ne'e rezulta duni bee moos ba komunidade sira asesu ho di'ak. Karik ita-boot sira dadus ruma bele esplika. Sin, ha'u hanoin katak até à data, Ami iha ona por volta 40 e tal por cento ne'ebé mak suku asesu ona bee moos. Oke. Asesu ba bee moos. 40 e tal por cento. 40 e tal por cento suku asesu bee moos. Ohin ha'u esplika dehan katak, husi 2013 até à data, por volta 500 e tal infraestrutura bázika ba bee moos ne'ebé mak ami konstrui ona iha suku hotu-hotu. I automatikamente, ho pergunta ita-boot sira hatudu katak ita la kobre aldeia hotu-hotu. Dala ruma suku ita bele kobre, maibé aldeia balun ke labele, seidauk bele kobre ba orsamentu ne'ebé mak iha. Entaun, neineik-neineik, mas PNDS kontinua atu haree katak dehan katak se aldeia balun ita bele konstrui tinan ne'e, entaun aldeia seluk ita bele bá halo fali tinan seluk para atu dehan katak durante tinan hira, períodu tinan hira laran, bee moos bele asesu ona iha suku ida-ne'e laran. Entaun, haree husi ne'e, ita haree katak husi asesu bee moos ne'e de'it, ami dehan katak komunidade la'ós halo bee moos de'it. Dada bee moos mai sira-nia bairru laran, depois hotu ona. Entaun, oinsá mak hanorin komunidade sira atu halo mós manutensaun ba bee ne'ebé mak sira dada ba sira knua laran. La dehan katak depois de dada tiha bee moos, komunidade hein tan governu mak mai hadi'a tan, torneira ruma aat, ou buat ruma aat, governu tenke mai hadi'a tan, maibé oinsá mak PNDS hanorin komunidade sira, ami kria mós ekipa ne'ebá para dehan katak se karik bee ne'e la la'o, bee ne'e aat ruma, ou bomba bee la di'ak, komunidade nia kontribuisaun para atu bele hadi'a fila fali katak la presiza hein governu. Entaun, iha ekipa manutensaun para atu dehan katak hadi'a buat sira-ne'e. I sira halo kontribuisaun boot tebes. Ha'u fó ezemplu ki'ik ida hanesan iha Samalari. Agora daudaun sira-nia kontribuisaun to'o ona 7000 e tal dólar. Dehan katak sira katak bee depois dada tiha mai. Depois sira halo kontribuisaun katak ambar bomba ne'e aat ruma. Sira la presiza mai to'o governu. Komunidade iha ona osan para atu hadi'a. Oke. I ha'u hanoin katak husi buat ne'ebé mak ita esplika katak ohin ita fó kona ezemplu kona-ba iha Samalari. Iha suku balun ne'ebé bele sai hanesan ezemplu katak programa PNDS ne'e rezulta duni ba iha komunidade asesu duni, antes la asesu bee, i depois ikus mai bele rezultadu. Sin, ha'u hanoin katak ha'u fó ezemplu ki'ik ida tan mak hanesan mós iha Maliana, suku Saniring. Ne'ebé ke komunidade sira la iha bee moos, la iha bee moos, ou la iha moos, mas uza bee moos ho irrigasaun, buat sira-ne'e hotu komunidade bele asesu ba rezultadu ke barak tebetebes, ya, ha'u labele esplika buat hotu-hotu iha suku hotu-hotu nia laran katak tenke dehan katak suku ida por ida. Maibé rezultadu ne'ebé hatudu katak komunidade asesu ba bee moos. I até à data, kuandu depois de halo tiha bee moos, ha'u dala ruma ha'u la'o tun fila fali tuir bá para haree fila fali. Será que bee ne'e sei utiliza ka lae? Ho rezultadu ne'ebé hatudu katak dala ruma ita dehan katak komunidade mak halo, komunidade mak konstrui, komunidade mak halo, i kapasidade komunidade sira-nian em termos técnicos, ita haree katak limite tebetebes. Entaun dala ruma, ita haree katak dala ruma iha tempu bailoron, bee dala ruma bee la iha, bee maran. Tanba ho akontesimentu katak bailoron boot, udan bee dala ruma la sufisiente ba komunidade sira. Maibé ne'e la hatudu katak komunidade sira la iha bee moos. Komunidade sira kontinua bee moos para atu bele sustenta ba sira-nia família ba loroloron nian. Di'ak, hanesan karik ita bele esplika kona-ba kada tinan ne'ebé maka husi parte PNDS nian halo projetu kona-ba iha suku sira. Kada tinan ne'e PNDS halo ka implementa projetu ne'e iha suku hira no karik gasta orsamentu mais ou menus hira? Di'ak, ko'alia kona-ba asuntu orsamentu, ha'u hanoin katak loloos matadalan PNDS, dekretu-lei klaru katak kuandu iha rezolusaun 2012, aprovasaun rezolusaun ba 2012 ne'e ba implementasaun programa PNDS, i lansa mós programa ne'e tempu ne'ebá, ita-nia Sua Exelénsia atuál Primeiru-Ministru, no mós ita-nia Sua Exelénsia Ministru Xanana. Kuandu lansa programa ne'e, iha dekretu-lei rasik ko'alia katak tinan-tinan tenke tau osan ba PNDS ne'e por volta 22 milhões. Ba PNDS. 22 milhões. 22 milhões. Tanba ho rezultadu katak suku hotu-hotu tenke hetan. 442 sukus. I tempu ne'ebá sei ko'alia 442 sukus de'it. Seidauk to'o iha 452 sukus, tanba suku foun 10 foin ami tama tan iha tinan kotuk. Entaun, haree katak depois de iha dekretu-lei, tinan-tinan ita haree katak ita-nia Orsamentu Jerál Estadu dala ruma la to'o iha ne'ebá. Entaun, saida mak akontese katak tinan balun ke governu hahú pilotu tau 2 milhões de'it. Tau 2 milhões ba PNDS para PNDS hahú pilotu iha suku 30. Atu hatudu katak ho pilotu ne'ebé mak iha, PNDS koko atu dehan katak implementa matadalan ne'ebé mak ita halo. Será que matadalan ne'e tuir duni kontestu Timor nian ka lae. Tanba ita Timor estuda buat barak husi rai seluk, referénsia barak ita foti, maibé oinsá mak atu ba iha kontestu Timor ne'e rasik. Entaun, iha ne'ebá pilotu, por volta 2 milhões ne'ebé mak aloka ba PNDS para atu halo pilotu ba 30 sukus ne'ebé mak iha munisípiu lima de'it. Entaun, husi ne'e, governu komesa iha 2014, tau osan por volta 13 milhões ba PNDS para atu haree. I até à data, ha'u dehan katak, hamutuk 40 e tal milhões ne'ebé mak fó ba PNDS. Oke. 40 e tal milhões. Ne'e hatudu dehan katak, ita la la'o suku dala ida. Ita la la'o suku sira dala ida. Oke. Tanba ha'u dehan katak, se tinan ida suku hotu-hotu tenke hetan 22 milhões. Mas governu kuandu tau osan 13 milhões, governu kuandu tau osan 9 milhões, ou 7 milhões. Ne'e la sufisiente ba iha PNDS para atu implementa suku hotu-hotu. Oke. Katak programa ne'e implementa la'ós ba suku hotu-hotu dala ida, maibé tuir pakote ne'ebé maka PNDS deside. Sin, ne'e, sin, loos, tanba PNDS tenke la'o fazeadamente. Tanba ne'e mak ami la'o faze tolu. Oke. Faze primeiru, hahú ho 149 sukus. 149, ba faze primeiru. Faze primeiru de'it. Faze segundu ami ho 91 sukus. I faze terseiru ami ba iha 202 sukus. Para atu dehan katak, suku ida tinan ne'e hetan, suku ida fali tinan, suku sira tama iha faze segundu tinan oin hetan fali, suku sira faze terseiru tama fali ba tinan oin. Ne'ebé to'o agora ne'e, ha'u dehan katak, 40 milhões ne'e kobre ona suku hotu-hotu iha territóriu tomak, i suku sira la'o ona siklus dala rua. Dehan katak faze 1, no, 149 sukus ne'e, ne'e simu osan dala rua ona. Nune'e mós 91 suku simu osan dala rua ona. I faze 3 ba 202 sukus, i tinan ne'e sira simu tan, entaun, simu osan dala rua, entaun sira la'o ona siklus dala rua. Dala rua. Maibé interesante, ohin ita dehan katak, antes implementa programa ida-ne'e mós, ita-boot sira iha estudu komparativu ruma, ne'ebé mak haree husi nasaun sira atu bele sai hanesan modelu ruma ba dezenvolvimentu. Karik ita bele esplika uitoan, iha nasaun ida ne'ebé ita foti sai hanesan ezemplu atu bele dezenvolvimentu iha PNDS ne'e bele, ba to'o iha suku sira. Oke. Ha'u hanoin katak, PNDS tama mós iha grupu ida kona-ba, tinan-tinan ami dehan katak, CDD program. Oke. Community Driven Development Program. Ne'ebé mak, ita haree katak nasaun sira iha ASEAN ne'e hamutuk para atu haree katak, programa ne'e la'o oinsá. Entaun PNDS barak liu ita kuandu hahú programa ne'e, ita halo mós, peskiza ida ba suku lubuk ida. Iha territóriu laran. Ami fahe ba iha, suku rua iha parte leste nian, suku rua iha parte rai klaran, no mós suku rua iha parte oeste nian. Atu dehan saida, atu dehan de'it katak, tanba uluk governu aloka ona orsamentu ba suku sira halo sede suku. Depois, kuandu halo tiha sede suku hotu, ita hakarak tun fali ba atu dehan katak, kuandu governu atu tau osan ba iha komunidade, ba suku sira, komunidade sira-nia hanoin ne'e sistema oinsá mak di'ak liu. Oke. Sé mak atu utiliza, sé mak bele jere osan ne'e. Para atu dehan katak konsulta komunidade sira, atu hetan dehan katak, oh, ami hakarak ida-ne'e mak implementa. Entaun iha tempu ne'ebá, ita hatudu dehan katak komunidade sira, ho xefe suku sira, konsellu suku sira, hakarak liu katak, osan ne'e governu kuandu tau mai, ami hakarak kria ekipa ne'ebé mak implementa. Oke. Ekipa iha jestaun, ami bolu dehan katak ekipa jestaun suku mak implementa. La'ós xefe suku sira. Oke. Xefe suku sira, hanesan mós, hanesan ekipa jestaun suku ne'ebé membru KPA, maibé tau matan. Agora ekipa ne'ebé jere ne'e, ekipa ne'ebé eleitu husi komunidade sira, husi aldeia mai to'o sukus. Agora, ne'e iha rai-laran, ami halo estudu iha rai-laran. Agora ne'e mós, ami haree mós, halo mós estudu iha, haree mós referénsia ne'ebé husi rai-liur. I ke barak liu ne'ebé ita haree katak, ita aprende barak liu husi Indonézia. Indonézia. Indonézia implementa ona buat ida, sira dehan katak, PNP Mandiri. PNP Mandiri, ne'e dehan, atu dehan katak, governu, empréstimu. Osan husi Banku Mundiál para atu tau ba suku sira. Ne'e kona-ba tempu iha 2013, PNDS hahú. Sira naran dana desa. Dana desa. Oke. Mas agora, diferente iha 2013 até 2016, ne'e ita-nia governu, mais avansadu. Dehan katak, Indonézia sei hetan, empresta husi Banku Mundiál para tau osan ba suku sira. Maibé ita-nia governu tau osan rasik ona ba suku sira. Oke. Tau ona osan ba suku sira. I iha tempu ne'ebá mós atu dehan katak, depois de ne'e mak governu Indonézia foin iha, dana desa ne'e. 1 miliar ba kada desa ne'e. Depois kuandu PNDS implementa tiha ona katak ita tau ona osan ba suku sira. I ke jestaun barak ne'ebé implementa, tanba ita uza prinsípiu lubuk ida, prinsípiu a kontabilidade, transparénsia, ita uza mós demanda mai husi komunidade, partisipasaun, komunidade sira-nia, gender no inkluzaun sosiál, buat sira-ne'e ne'e, ita barak liu ne'e, ita uza referénsia husi Indonézia. Maibé ita la foti, ita ha'u dehan katak ita aprende, maibé ita la foti tomak mai. Ita aprende, kria modelu rasik bazeia ba ita-nia situasaun. Sin. Hanesan ita dehan katak objetivu PNDS ne'e ida mak atu redús pobreza ne'ebé mak iha ita-nia rai laran. Karik ita bele esplika ka ou klarifika ba públiku husi programa PNDS ne'e ne'e, nia iha rezultadu kona-ba kontribui ou hamenus pobreza iha Timor-Leste ne'e, karik ita bele esplika uitoan. Di'ak, oportunidade para ko'alia katak dala ruma ema haree dehan katak PNDS ne'e projetus. PNDS ne'e projetu, ne'e projetu ida. Mas ha'u hakarak dehan katak projetu ne'e parte ki'ikoan de'it husi programa ne'e laran. Ne'e programa ne'e boot liu. Entaun, husi projetu sira ne'ebé mak iha implementa ona iha territóriu tomak, ami halo ona auditoria ba dala rua. Auditoria tékniku dala rua, i auditoria ba ekonómika dala rua ona. Ida-ne'e hatudu dehan katak husi projetu sira ne'ebé mak iha, suku sira ne'ebé mak iha, ami halo random ba suku por volta 50 e tal ou 60 e tal sukus para atu entrevista ema sira-ne'e katak depois de PNDS tama tiha tinan rua, halo tiha irrigasaun, halo tiha bee moos. Rezultadu saida mak ita-boot sira hetan ho bee moos, rezultadu saida mak hetan ho irrigasaun ne'ebé mak iha. I hatudu momoos katak husi rezultadu ne'ebé mak hatudu katak komunidade sira iha kolleita hare ba dala rua iha tinan ida. Produsaun hare sa'e. La'ós natar boboot, maibé irrigasaun sira ki'ikoan-ki'ikoan ne'ebé komunidade sira halo. Sira halo produsaun tinan ida dala rua. I ne'e husi avaliasaun ba iha ekonómika ne'ebé ami halo. Tanba ami foin halo ba avaliasaun ba ekonómika ba parte rua de'it. Ida ba irrigasaun, no mós ida ba estradas. Atu dehan katak estrada, será que estrada halo tiha, komunidade hira mak asesu ba estrada. Husi estrada ne'e komunidade sira hira mak hetan ona benefísiu ba fa'an sira-nia produtu lokál. Komunidade sira mak hira mak bá ona iha merkadu. Ita-nia feto sira ne'ebé mak hetan hanesan ho bee moos, ho irrigasaun, ho estrada ne'ebé mak iha, sira bele muda sira-nia ekonomia, bele muda sira-nia, sira bele loke fali kios, ou sira halo fali buat ruma ne'ebé mak la gasta tempu barak liu ba bee moos. Loroloron sira tenke bá kuru bee la oras 2, oras 3 bá kuru bee, maibé sira fila fali mai, sira mai kuru bee besik ona, sira bele halo fali atividade seluk. Ne'e atu hatudu dehan katak rezultadu hatudu la'ós husi rendimentu ekonomia ba iha uma-kain ne'e, maibé oinsá mak redús mós kiak ne'ebé mak ligasaun ho estradas, ligasaun ho bee moos. Tanba redusaun de pobreza ita la dehan katak fó komunidade osan para han, ohin loron ida hotu ona. Maibé oinsá mak komunidade sira asesu ba estrada para bele minimiza sira-nia tempu la'o. Minimiza mós sira-nia tempu bá kuru bee. Ne'e redús ona uitoan-uitoan para sira bele ekonomikamente, ha'u la redús ha'u-nia tempu bá kuru bee, ha'u bele halo fali buat seluk ne'ebé ajuda ha'u-nia kaben, ajuda ha'u-nia família para bele hetan rendimentu ba ekonomia. Mas karik ha'u hanoin katak ida-ne'e ha'u-nia ouvintes no telespetadores akompaña ita-nia dada lian, ha'u hanoin sira iha suku, iha aldeia, ha'u hanoin sira haree hela ita-nia dada lian. Karik ita bele fó took iha suku ida ne'ebé maka hanesan ita katak husi infraestrutura estrada, maski nia ho irrigasaun, sira bele kontribui duni ba sira, i redús duni ka hanesan ida ne'ebé ita esplika ona. Karik ita bele. Ha'u hanoin katak iha suku ida Aileu, ne'ebé mak iha sira halo tiha irrigasaun, depois halo kolam ikan ida iha ne'ebá. Entaun, iha ne'ebá hatudu dehan katak depois iha tiha irrigasaun ne'e, komunidade sira bele mós kolleita ikan. Kolleita ikan. Ne'ebé mak sira bele uza bee ne'e hodi hakiak ikan. Iha mós suku ida ne'ebé mak iha Viqueque nian. Viqueque ne'ebé mak hatudu katak depois de bee moos ne'e iha tiha, sira la uza bee moos ba hemu de'it. Maibé sira uza bee moos para hakiak animál. Hakiak animál hanesan fahi presiza hariis, fahi presiza fó hamoos, ninia fatin sira tenke. Entaun bee ne'e uza para sira bele hakiak mós animál. I hanesan mós suku ida iha, ha'u temi suku ida iha Saniring. Saniring. Entaun ita haree katak suku ne'e depois de irrigasaun ne'e la'o tiha, agora komunidade sira prodús fore-xikote, modo, brinjela barak ne'ebé ke sira bele dehan katak ami tinan-tinan uluk ami ladún hetan kolleita barak hanesan ne'e. Mas kuandu bee ne'e halo tiha, ami tinan-tinan kuaze ami bele prodús buat barak, buat barak ne'e. I no mós iha suku balu ne'ebé mak hanesan ha'u dehan katak iha parte Maliana nian, ne'e haree katak sira bele kolleita hare ne'ebé ke di'ak. Ha'u hanoin katak ida-ne'e hatudu dehan katak ita la dehan, la haree de'it ba katak depois de halo infraestrutura bázika sira-ne'e, depois husik hela ona. Objetivu PNDS mak ne'e, oinsá mak infraestrutura bázika liga ho ba ekonomia. Liga ekonomia. Atu nune'e katak komunidade sira uza infraestrutura bázika para bele hadi'a sira-nia kondisaun ekonomika. Ha'u hanoin, hanesan ohin ita esplika barak no ha'u hanoin katak bele tulun ona komunidade sira. Maibé, oinsá mak bele halo jestaun ba projetu ne'e rasik, oinsá mak kontrolu nia kualidade, atu, mezmu ke ho eskala ki'ik ne'ebé mak ita esplika tiha ona, oinsá mak halo jestaun, kontrolu nia kualidade, nia kontinuasaun, oinsá? Oke. Di'ak, PNDS ne'e rasik hanesan ohin ha'u dehan katak, programa ne'e, buat sira projetu ne'e buat ki'ikoan-ki'ikoan de'it. Mas programa, importante programa ninia kontestu programa ne'e mak tenke komprende di'ak. Tanba, PNDS, kuandu atu harii programa ne'e, ami kria mós ekipa jestaun suku. Ekipa jestaun suku. Ekipa jestaun suku, iha suku hotu-hotu. 452 sukus. Ne'e iha ekipa jestaun suku ne'ebé por volta ema 11 ba kada suku ida. Agora, iha ne'ebá iha ekipa haat ne'ebé mak ami estabelese ne'ebá. Ida ami bolu Komisaun Planeamentu Kontabilidade, ne'e ne'ebé mak kompostu husi xefe suku sira ho konsellu suku sira laran hotu. Sira-nia funsaun mak ne'e aprova planu, halo supervizaun, monitorizasaun. I xefe suku aprova orsamentu ne'ebé tun ba suku sira, ne'e xefe suku nia funsaun para asina ida-ne'e. I asina relatóriu. Ne'ebé mak kuandu suku sira gasta ona osan, xefe suku tenke asina fali relatóriu para submete ba governu. Agora, iha fali ami iha mós, iha ekipa ba implementasaun projetus. Ne'e bolu EIP. Agora, kompañia boboot karik dehan katak kompañia mak bá halo projetus. Ne'e tékniku, maibé agora, iha komunidade sira EIP mak halo. EIP nia servisu mak ne'e. Sira mak bá halo dezeñu kasar, dezeñu sketsa kasar, sira mak bá survey, i sira mak kompra materiál konstrusaun, aprovizionamentu, jere osan ne'e ekipa EIP mak jere. La dehan katak xefe suku sira ou ema seluk mak jere, ou funsionárius PNDS mak jere. Agora, ami iha tan ekipa ida naran operasaun manutensaun. Entaun, depois de kuandu projetu sira hotu remata ona, fó ona ba ekipa operasaun manutensaun para atu haree ninia, será que projetu ne'e bele halo operasaun seidauk. Ou projetu ne'e bele bainhira mak ita hahú halo kontribuisaun orsamentu ba manutensaun nian. Entaun, iha mós, ami iha mós ekipa fasilitadór suku. Ne'ebé mak ema na'in-rua kada suku ida, feto ida mane ida. Ne'ebé ba suku laran para atu dehan katak kuandu enkontru ruma ne'ebé akontese, sira bá konvoka reuniaun para atu bele informa komunidade sira haree ba sira-ne'e. Agora, husi ekipa sira-ne'e, ita haree katak, ami iha sistema ne'ebé mak dehan katak siklu sira la'o, kuandu orsamentu governu aloka ona ba iha suku, ne'e la fó kompletu, transfere primeiru ba 50%. Kuandu 50% tama ona iha suku laran, suku komesa uza ona osan ne'e para halo prosesu hola materiál konstrusaun, hahú konstrusaun, i selu ba daen sira. Ora, osan ne'ebé aloka ba ne'e, osan rua de'it, osan ne'e ba operasionál, osan ne'e ba infraestrutura. Entaun infraestrutura sira uza ba iha selu ba daen ho traballadores, no mós osan materiál konstrusaun. Osan operasionál mak selu ekipa jestaun suku sira, selu ema sira ne'ebé mak hanesan ba levantamentu, treinamentu, enkontru suku laran, osan ne'e mak uza ona. Agora, suku sira kuandu halo servisu sira-ne'e, kuandu to'o ona osan ne'e ba ona iha 50% gasta ona, ekipa jestaun suku ne'e konvoka reuniaun ona. Kuandu osan ne'e ba tun ba 50% gasta to'o ona 70%, ezekusaun to'o ona 70% orsamentu ne'e. Entaun, konvoka reuniaun ba komunidade hotu-hotu. Para atu dehan katak osan sira ita gasta mak ne'e, osan sira primeiru ita foti ba 50%, nia rezultadu mak ne'e, ami gasta ona ba sosa materiál hanesan ne'e, selu traballadór hanesan ne'e, gasta ona osan operasionál ba selu, inisiativa ekipa jestaun suku sira. Buat hotu-hotu ne'e tenke konvoka reuniaun para alerta ba komunidade sira, transparénsia. Para komunidade sira katak, se karik komunidade, oh, ami haree katak iha balun ke la loos, ita-boot sira relatóriu ne'e, buat balun ke la loos. Entaun komunidade iha direitu para atu reklamasaun. Kuandu reklamasaun nia laran, períodu reklamasaun nia laran, PNDS seidauk bele halo fali segundu transferénsias. Kuandu reklamasaun nia laran, iha problema ruma tenke rezolve. Rezolve hotu, foin PNDS halo fali segundu transferénsias. Para segundu transferénsias ba fila fali, para sei atu kompleta konstrusaun. Desde katak osan foin, se 50 mil, ita ba uluk 25 mil, 25 mil hein lai, depois enkontru tiha, 25 mil ba fila fali. Kuandu 25 mil ba fila fali, kompleta hotu remata, ezekusaun orsamentu ba 25 mil remata ona, entaun suku sira halo fali enkontru segundu. Enkontru kontabilidade finál. Para atu dehan katak osan durante tinan ida tomak ne'e fó mai ita, osan mak gasta hanesan ne'e. Ne'ebé iha suku hotu-hotu iha kuadru avizu, ba PNDS nia kuadru avizu públiku, para atu dehan relatóriu hotu taka iha kuadru avizu públiku, ema hotu-hotu bele asesu. Ema hotu-hotu bele asesu. Komunidade sira bele rona, bele haree ezekusaun, para atu dehan katak sira. Em termos kualidade, ha'u hakarak dehan katak ami tékniku sira ne'ebé mak destaka ona iha postu administrativu. Ami ema na'in-tolu kada postu ida. ne'ebé kompozisaun husi fasilitadór sosiál, ida finansas ho ida tékniku. Entaun tékniku ho finansas ne'e semana-semana ne'e tun ba suku. Sira bá haree ema suku nia livru orsamentu, atu haree katak será que osan ne'e gasta duni ka lae, osan gasta tuir matadalan ka lae, osan hira mak hela brancas laran. Sira tenke bá cek para relata beibeik. Ora tékniku sira bá haree fizikamente projetus. Será que tuir dezeñu ka lae, komunidade halo tuir ba sira. Tanba ita haree katak kualidade komunidade nian, até agora ne'e, ita haree katak sa'e. Tanba sira, tinan-tinan ami sempre fó treinamentu ba sira. Mudansa boot ruma, treinamentu kontinua la'o. Tanba osan prevee kedas suku laran. Osan treinamentu tau kedas sira-nia konta bankária ne'ebé ita la dehan katak, oh, hein lai. Governu tau osan lai, mak foin halo treinamentu lae. Governu, atu tinan ne'e mak la iha orsamentu infraestrutura, mas orsamentu ba iha fundus operasionál iha, ne'ebé sira kontinua halo treinamentu ba ita-nia komunidade sira. Treinamentu. Ya. Di'ak, maibé, tuir dadus ne'ebé iha, até à data, suku hira ona mak hetan apoiu husi PNDS no hira mak seidauk hetan apoiu husi PNDS? Até à data, husi 422 sukus. 22 sukus. Ita mensiona. Oke. Ha'u hanoin katak 452 sukus ne'e hotu-hotu hetan apoiu. Hotu-hotu hetan. Hanesan ha'u dehan katak, tanba sira ami la'o fazadamente, agora la'o siklu dala rua tiha ona. Agora ikus de'it mak 202 sukus ne'e. 200 sukus ne'e agora tinan ne'e sira hetan dala rua, osan dala rua ona. Entaun, ne'e para atu dehan katak suku hotu-hotu territóriu tomak ne'e la'o dala rua ona. Só suku foun 10. 10 foin. 10 foun mak foin bele hetan osan tinan oin. Tinan oin, tinan oin. 2020. Mas tinan ne'e sira só hetan de'it osan ba operasionál para atu halo prosesu planeamentu. Entaun sira tenke identifika sira-nia saida mak sira hakarak iha suku laran. Entaun durante sira ho hela suku sira ne'ebé hamutuk hela. Entaun sira tenke muda sai. Entaun agora sira labele fokus osan tinan ne'e. Entaun presiza fó formasaun, sira tenke komprende jestaun orsamentu, sira tenke komprende teknikamente, tenke komprende para atu dehan katak sira bele ona, tinan oin governu bele tau ona osan ba sira para atu bele implementa sira-nia projetu ba tinan oin. Durante implementasaun ita-nia projetu, ona, ita bele dehan katak pilotu ne'ebé maka PNDS iha suku sira. Iha ka lae problema ruma ne'ebé maka akontese depois implementa, wainhira implementa, por ezemplu, impedimentu husi komunidade rasik, husi na'i-ulun balu, ne'ebé maka atu realiza pilotu ne'ebé maka PNDS realiza. Sin, ha'u hanoin katak buat hotu-hotu ita implementa la sees husi problema. Sees husi problema. Problema sempre mosu, maibé ita koko para dehan katak, ita dehan kria sistema mak tenke loloos para atu katak problema ne'e labele sai problema boot. Problema ne'e bele, komunidade rasik bele rezolve. Entaun, iha PNDS rasik ami dehan katak ami kria sistema ida, jestaun keixa. Jestaun keixa ne'ebé ami dehan katak iha suku sira-ne'e katak problema ne'ebé ke boot liu relasaun ho PNDS, la presiza mai to'o iha Sekretariadu Nasionál. Ou ita-boot sira la presiza lori to'o Parlamentu, la presiza lori to'o iha Primeiru-Ministru. Ita-boot sira iha suku laran bele rezolve, kuandu labele ona mai iha munisípiu. Se koordenadór munisípiu labele rezolve, mak mai iha nasionál. Agora, problema ne'ebé ke sempre mosu maka ne'e, ita haree katak dala ruma hanesan problema rai mas ladún boot liu, dala ruma komunidade sira ita-boot sira haree katak. Agora Dili laran, ita haree katak, se ita implementa projetu ba tinan oin, ba PNDS ne'e rasik, ne'e rai la iha ona. Se ita halo valetas, sé mak atu fó rai halo valetas. Ita halo, por ezemplu, ita halo estrada rurais, sé mak atu fó rai para ita halo estrada rurais, ke iha Dili laran. Tanba ne'e mak ita haree katak ho situasaun sira-ne'e, ita haree tau diferensas entre urbana ho rurais. Atu katak urbana ne'e, ita la presiza ona halo buat sira ne'ebé mak ho eskala, PNDS, para ita bá gasta osan, depois ikus mai sobu fila fali, ya. Tapi tenke liga ho polítika governu ne'e haree ba iha planeamentu urbana, buat sira-ne'e. Kalau planeamentu urbana espesiál presiza planu ida ne'ebé maka. Klaru. Para atu dehan katak se PNDS sira iha planu para tinan ne'e, tinan oin mai, ou tinan rua, tinan tolu mai governu hakarak harii loja boot ruma, ou harii buat boot ruma iha ne'e. Projetu PNDS lae ke bele presiza tanba para atu dehan katak ita gasta tiha osan, depois ikus mai sobu, ne'e ka lae. Agora, iha parte balu mós, kuandu hahú projetu ne'e rasik, ami hetan difikuldade ida mak kona-ba, dala ruma ita ohin ha'u dehan katak ita-nia komunidade sira ho kapasidade ne'ebé ke limite tebetebes, dala ruma uza sala osan. Uza sala osan. Oke. Uza sala osan. Ne'e akontese iha suku ida, suku rua de'it, mas ami koko rezolve lalais. Karik katak. Katak uza osan sala, katak la tuir nia dalan, sin, la tuir nia dalan, mata dalan, dala ruma sira gasta liu tiha, ou dala ruma osan ne'e foti fali empresta, ou buat sira-ne'e. Entaun, kuandu ekipa PNDS tun bá haree dehan, ai, osan iha liman, osan iha livru ko'alia katak osan sei hanesan ne'e. Osan iha liman la iha, osan ne'ebé. Entaun, koko para dehan katak, maibé la sai problema ke boot. Lalais, lalais, enkontru komunidade, enkontru tiha hotu, para dehan katak ema ne'e tenke sedu fila fali. Ne'ebé la sai hanesan problema boot ba PNDS tanba ami tinan, ami sempre rejistu keixa sira-ne'e, husi nasionál rasik, husi munisípiu, postu suku sira, ami kontinua rejistu. Ne'ebé halo atualizasaun nafatin. Kazu ne'e rezolve seidauk, kazu ne'ebá rezolve seidauk. Seidauk rezolve tanba saida? Será que tenke halo asaun saida? Entaun PNDS kontinua haree kazu sira-ne'e para atu dehan katak la sira. Até à data la iha problema ke boot liu, relasaun ho PNDS. Seidauk iha kazu ruma ne'ebé mak lori mai to'o tribunál, ou La iha. Katak durante ne'e iha kazu maibé rezolve kedas. Rezolve kedas, nivel ba iha munisípius. Ita-nia prezidente autoridade ho administradór sira mós apare di'ak PNDS ne'ebé sira koko rezolve kedas, postu administrativu. I ita haree katak, barak liu, ita haree balun, ya, balun mosu maka dala ruma ita-nia xefe suku sira lakohi asina dokumentus balun. Tanba sira lakohi asina. Tanba razaun ruma. Sira dehan katak, ami relatóriu mós ami la haree, ami hein asina de'it, ami lakohi asina. Mas dala ruma ita-nia xefe suku sira balun ke foun hela, foin mak eleitu, sira ladún komprende di'ak matadalan PNDS. Entaun ita tenke koko para halo aprosimasaun sira. Esplika ba sira katak PNDS ne'e hanesan ne'e, liurai sira-nia, xefe suku sira-nia funsaun ne'e mak to'o iha ne'e de'it. Maibé dala ruma sira, ami labele, ami tenke haree hotu. Mas ne'e katak ema ne'ebé mak hakarak sai xefe suku karik ne'e tenke akompaña, situasaun, kondisaun ne'ebé mak la'o, ne'e kuandu nia bá xefe suku karik labele komplika ho. Klaru, klaru. Tanba xefe suku rasik mak asina akordu subsídiu anuál. I akordu implementasaun projetu. Kuandu projetu tama iha suku laran, xefe suku tenke asina. Tenke asina. Osan hela tama suku laran, xefe suku tenke asina. Nia tenke haree ida-ne'e ka lae. Ne'e dala ruma kuandu relatóriu hotu-hotu, nia tenke asina relatóriu ne'e. Katak gasta to'o ne'e, xefe suku tenke asina relatóriu para osan segundu transferénsia tenke sai. Dala ruma kuandu la asina, ami tenke bá haree katak tanba saida. Aprosimasaun saida tenke halo para xefe suku sira bele asina ne'e. Mas se ida rua de'it. La'ós xefe suku hotu-hotu territóriu tomak 455. Sira hotu-hotu barak ke kuandu ekipa, ha'u sempre dehan ba funsionáriu sira katak, kuandu imi la apar matadalan PNDS nian, imi la apar dekretu-lei PNDS nian, xefe suku sira hatene liu fali ita. Tanba sira treinamentu beibeik, sira rona beibeik, sira apar liu programa PNDS. Ita tun bá, dala ruma tun, ita tun bá sira esplika hela ba ita. Oh, sira buat ne'e hanesan ne'e, ya. Tanba ne'e mak, ita hanesan funsionárius públiku tenke apar uluk antes ke ita bá disemina informasaun ba komunidade sira, liurai sira. Relasiona ho orsamentu ne'ebé maka aloka karik, ita bele, kada suku ida nia hetan montante hira atu bele halo dezenvolvimentu relasiona ho infraestrutura ho eskala ki'ik, ne'ebé maka ita-boot esplika. Kada suku ida hetan osan montante hira ba dezenvolvimentu. Oke, di'ak, husi alokasaun ne'ebé mak iha, dekretu-lei ko'alia katak, suku ida atu hetan osan hira depende ba kritériu rua. Oke. Kritériu primeiru mak ko'alia kona-ba distánsia suku ba munisípius. I kritériu segundu mak populasaun, númeru populasaun mak determina. Númeru, distánsia, númeru populasaun. Agora, se husi ida-ne'e, governu iha dekretu-lei ko'alia katak suku ida bele hetan entre 40.000 até 70.000 dólares americanos. 40 até 70.000. Tanba ho númeru populasaun, distánsia ne'ebé mak define. Entaun, durante ne'e ita haree katak até à data ita seidauk hetan suku balun ke hetan to'o 70.000. Foin iha to'o 65.000 iha. 70.000 seidauk hetan. 70.000 seidauk iha. Oke. Maibé ita haree katak husi orsamentu ne'e mak ita dehan katak, se suku ida hetan 40, ha'u fó ezemplu, suku ida hetan 50.000, entaun 50.000 fahe ba rua. Ohin ha'u dehan katak, 10 até 14% husi orsamentu aloka ba suku ne'e, tenke hasai ba fundus operasionais. Entaun, se sira hetan, ha'u fó ezemplu katak, se suku ida hetan 50.000, mak hasai tiha 10%, entaun 5.000 ba tiha fundus operasionais. Só 45.000 mak ba fundus infraestrutura. Ne'ebé sira bele halo ho infraestrutura bázika ne'e ho 45.000. 45.000 dala ruma sira dehan katak, 45.000 ami bele halo ho projetu rua. Ou dala ruma sira dehan katak, valetas ki'ikoan sira-ne'e ami bele, deker sira-ne'e ami bele halo tolu to'o haat. Depende, ya, depende ba orsamentu, kalkulasaun orsamentu ne'ebé aloka ba komunidade sira. I tanba ne'e mak ha'u hanoin katak, husi orsamentu de operasionais ne'e mak sira bele halo formasaun, enkontru, levantamentu, selu ekipa jestaun suku sira-nia insentivu, la boot, ne'e? Ekipa, ohin ha'u dehan katak, 11 pessoas ne'ebé servisu ne'ebá, ema na'in hira ke hetan mós insentivu husi PNDS, la boot, maibé ki'ikoan, ki'ikoan. Dala ruma sai kestaun boot, sempre, ami sempre tun ba sira katak, insentivu ki'ik liu, ami servisu mate-an di'ak, ami kontribui mate-an di'ak, mas insentivu ki'ik loos. Agora, saida mak ita tenke dehan ba sira mak ne'e. Ita-nia xefe suku sira mós uluk hahú ho 15 dólar. Depois governu tau osan boot. Hanoin ba oin, governu hasai sira-nia insentivu. Se agora, ami sempre dehan ba sira hanesan ne'e, se ita hasai husi 10 até 14% husi fundus ne'ebé aloka ba suku mak ita foti 15, 10% de'it, Ne'e boot ona. Se ita sai tan liu ne'e, entaun osan hotu-hotu ita halo infraestrutura, ita bá tesi, ita insentiva suku sira. Tanba ne'e mak ami dehan katak, se governu tau osan suku boot liu, 100 mil, por ezemplu, ha'u dehan. Agora sira fó 40 até 70 mil. Sira fó 100 mil, husi 10 até 14% bele aumenta tan insentivu suku sira-ne'e. Maibé ami koko atu muda nafatin matadalan uitoan, revizaun uitoan para dehan katak, será que ita-boot sira fulan-fulan hetan hanesan ne'e? Maibé se ita-boot sira bele kompleta projetu ida fulan tolu nia laran, ita-boot sira bele lalais liu hetan osan ne'e. Para atu dehan katak, oinsá mak atu fasilita sira para bele di'ak liu. Oke, ho dezenvolvimentu iha suku ne'e bele la'o di'ak liu. Ha'u hanoin ita-nia konversa ne'e interesante tebes, maibé tanba tempu, ne'e bele fahe ona informasaun kona-ba ita-boot sira-nia servisu. Obrigada. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ida-ne'e mak dada lia ba dada hamutuk ho Diretora Jerál PNDS, Señora Dulce. Espera katak informasaun ne'ebé ita-boot sira akompaña ne'e bele tulun ita-boot sira nu'usá komprende di'ak liután kona-ba Programa Nasionál Dezenvolvimentu ba Suku sira iha Timor-Leste. Di'ak, ouvintes no telespetadores, tuirmai ita bá akompaña reportajen kona-ba Expo ne'ebé hala'o foin lalais ne'e iha munisípiu Lautém. Feto nu'udar kriatura ne'ebé hola parte importante iha mundu. Sai mós hanesan parseria ne'ebé bele kompleta mane sira iha kualkér aspetu. Ho mundu modernu ida agora, komesa fó espasu no oportunidade ba feto atu bele partisipa iha prosesu hotu. Grupu husi Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku iha loron 3 fulan Outubru tinan ne'e selebra Loron Feto nian iha munisípiu Lautém hamutuk feto maluk rurál sira. Ha'u hakarak dehan katak dala ida ha'u-nia parabéns ba inan-feto sira ne'ebé iha área rurais, katak ita selebra Loron Mundiál ba Feto nian ne'ebé sei monu dia 15 de outubro, maibé iha munisípiu Lautém, PNDS selebra ona loron ne'e ho atividades refere. Tanba ne'e husu ba inan-feto sira ne'ebé mak partisipa hanesan ekipa jestaun suku iha munisípiu hotu-hotu, tantu la'ós Lautém, maibé munisípiu hotu-hotu, inklui rejiaun autónoma Oekusi, atu dehan katak labele ta'uk atu partisipa, i buka matenek para hanakonu ita-nia matenek para atu dehan katak servisu atu dezenvolve nasaun ida-ne'e, atu kontribuisaun feto ne'e mais importante. Iha atividade sira tanba ne'e, feto sira kontinua forte, ita-nia feto forte para atu dehan katak ita la'ós atu kompete ho mane sira, maibé oinsá mak ita-nia kontribuisaun sai hanesan kontribuisaun ke boot tebes para atu dehan katak dezenvolve nasaun ida-ne'e, ho feto nia kontribuisaun mós. La'ós agora de'it, maibé ba oin i futuru ba oin, oan sira tenke kontinua kontribui ba programa ne'e. Loron Mundiál ba Feto nian ne'ebé mak sei monu dia 15 de outubro, maibé tinan-tinan PNDS sempre halo programa ne'e iha munisípiu hotu-hotu, ami hala'o ona munisípiu Aileu, Baucau, Covalima, i tinan ne'e ami halo iha Lautém. Para atu dehan katak ita-nia ekipa jestaun suku sira ne'ebé mak servisu ba PNDS, ne'e sira mai hamutuk iha ne'e para fahe esperiénsia ba malu kona-ba oinsá sira partisipa iha programa ne'e rasik, atividade sira ne'ebé sira partisipa ba. I no nune'e mós, sira mós rona mós esperiénsia husi sira-nia feto maluk sira seluk ne'ebé mak implementa programa ne'e iha sira-nia suku laran. Atu nune'e sira bele iha ideia hanoin hamutuk para atu bele dezenvolve programa ne'e di'ak liután i partisipa másimu iha programa ne'e. I nune'e mós, ohin ida-ne'e mós ita-boot sira haree katak sira mai durante ne'e PNDS halo ona infraestrutura bázika iha suku sira. Entaun, oinsá mak ita-nia inan-feto sira uza infraestrutura infraestrutura bázika ne'ebé mak iha, hodi dezenvolve, hasa'e sira-nia rendimentu ekonomia liuhusi infraestrutura bázika ne'ebé mak iha ona. Ha'u fó ezemplu ki'ik ida katak sira halo bee moos, ita dada bee moos ba sira, ita halo mós irrigasaun ba sira, entaun ho irrigasaun, bee moos, estrada sira ne'ebé mak iha, sira hahú dezenvolve sira, mak sira bele halo para bele kontribui ekonomia ba sira-nia família rasik, liuliu hanesan sira kuda modo ruma ou ai-han ruma, para dehan katak atu diminui sira-nia orsamentu ne'ebé mak barak liu ba konsumu ba família nian, maibé ho atividade sira ne'ebé mak sira iha ona, sira bele minimiza mós buat balu ne'ebé mak gasta osan barak liu ba sira-nia família. Eventu ne'e durante loron ida, i sira sei ohin liuliu fó esperiénsia, i PNDS sei aprezenta mós kona-ba lala'ok programa ne'e nian, rezultadu sira maka PNDS hetan ona, i nune'e mós sira mós, ami sei haree uitoan kona-ba mini expo sira iha, rezultadu ne'ebé sira hetan husi programa ne'e, liuliu sira katak, oh, ho programa ne'e la'o ona, ami konsege halo ida-ne'e. Atividade ami halo, i agora ami fa'an iha ne'ebá, para atu hatudu katak PNDS tama iha ne'ebá, la'ós ba fízika de'it, ba infraestrutura fízika de'it, maibé oinsá mak uza infraestrutura fízika ne'e para sira bele halo servisu ruma ba sira-nia komunidade sira. Ida-ne'e ami sempre halo, tanba atu selebra Loron Mundiál ba Feto Rurais nian, ami sempre halo. Tanba ne'e mak ida-ne'e ba dala haat ona, ami halo husi Aileu, i mai iha Baucau, Baucau tinan kotuk ami halo iha Covalima, ne'e tenke ser Sekretáriu Estadu Igualdade de Jéneru ba iha ne'ebá. I agora tinan ne'e ami halo Lautém. Ne'e signifika katak ami koko para atu dehan katak atividade sira la halo de'it Dili. Oinsá mak ita halo ba iha suku, iha munisípiu sira para atu envolve ita-nia feto sira ne'ebé mak durante ne'e servisu. Servisu iha programa ne'e para atu dehan katak hetan mós esperiénsia sira. Tanba ho sira-nia esperiénsia hanorin mai ita, hanesan iha hanesan lideransa ou programa, MLB CAR programa dehan katak karik atu halo mudansa polítika ruma, atu halo mudansa ba matadalan ruma atu implementasaun, inan-feto sira-nia hanoin mais importante, tanba sira mak iha baze, sira mak atu servisu iha ne'ebá, katak atu dehan katak, oh, sira-nia hanoin la'o hanesan ne'e, di'ak liu ita-nia matadalan muda hanesan ne'e, tuir sira-nia hanoin katak ita bele halo buat sira-ne'e bele mais fasil, simples para ita-nia inan-feto sira bele partisipa iha másimu servisu. Iha komemorasaun ne'e realiza semináriu ho tema Kontribuisaun PNDS hodi hasa'e rendimentu ekonomia feto, no mós hatudu rezultadu husi agrikultores ne'ebé envolve feto na'in-sia liuhusi mini espozisaun. Ha'u tuir programa PNDS, ha'u sente buat barak, no ha'u aprende buat barak husi PNDS, no hanesan mai iha ami-nia suku ami sente dehan be kapás ho ami, tanba sira fó benefísiu ba ami. PNDS ida-ne'e ha'u tuir to'o husi inísiu to'o agora ha'u tuir nafatin. Ami hetan esperiénsia husi PNDS, ami bele, ami fahe ba ami-nia maluk sira, feto sira, ami bolu malu servisu hamutuk ho servisu agrikultura atu hetan rendimentu, maski la barak mós ami bele atende nesesidade uma laran, uma-kain ida-idak nian. Ami komesa kuda ona husi uza jere PNDS bee mai ajuda halo bee ami jere atu ba hetan benefísiu ami kuda modo barak, modo oin barak hanesan modo mutin, modo masin, modo bakso, modo kanuru, tomate, reboilu, alfase, buat barak mak ami kuda hotu. Ida ne'ebé mak dehan be ami kuda atu hetan rendimentu ami kuda. No ami grupu hamutuk na'in 13. Na'in 13 mak ami fulan ida ami prodús bele rendimentu maski la barak, 400, 500, fulan ida ami bele prodús ida, dala ida. Ami fa'an, ami iha to'os ema mai, entaun ami fó 50 sen futun ida. Ho tomate ami konta fuan 10 ami bele fó 50 sen ba sira. Maibé ami mak lori ba fali ho ami-nia oan sira, meiudia mai ajuda ba fa'an, dudu ho kerobak. Sira fa'an ba aldeia besik-besik hela. Sira ba fa'an, sira fa'an alfase ida 50 sen, modo 50 sen, buat ne'ebé mak ami kuda ne'e ami konta ho 50 sen hotu. Tanba ho osan ida-ne'e ami mós uza ba nesesidade ho labarik sira-nia eskola, balun liu ami fó selu sira-nia eskola. Sira mós uza sira-nia nesesidade. Ami atu hakarak prenxe merkadu nasionál atau merkadu internasionál, maibé ami labele tanba ami to'os mak ki'ikoan. Ami to'os mak ki'ikoan, ami prodús neineik oituan-oituan, aban-bainrua se ami-nia bee aban-bainrua iha ami kanaliza ema suporta buat hanesan be sañu ka bompa ida atu uza ba ami-nia bee, bee bosu husi PNDS bele ami kanaliza mak ba to'os boot ne'e ami bele prenxe merkadu nasionál. Ne'e mak ami-nia hakarak ami tenke fahe ba grupu ki'ikoan ne'e ami tenke habelar tan no haboot tan ba fatin boot maibé bee mak la sufisiente. Ita kuda modo ne'e, ya, diferente mak problema mak ami hasoru maka animál. Animál sira-ne'e mak estraga duni. Maibé agora tinan ida-ne'e ami 13 ne'e ami servisu hamutuk ami tenke halo oinsá para ami bele responde bee. Ami feto hotu na'in 13. Ho ami-nia oan sira be husi eskola meiudia mak mai ajuda. Ne'e mak ami-nia mensajen ami hakarak hato'o ami-nia ita-nia PNDS bele tinan oin mai osan mai suporta entaun bele kanaliza ami-nia bee oinsá para ami-nia grupu ne'e bele habelar tan no ami-nia to'os ne'e bele to'o boot tan. Ho programa husi PNDS nian ne'ebé tama sai suku bele fahe informasaun ba inan-feton sira hodi envolve an iha programa ne'e atu sai feto ne'ebé forte no independente hodi hadi'a kondisaun sosioekonómiku iha suku laran sein depende ba mane sira. Labele ta'uk katak partisipasaun feto nian atu kompete ho mane sira, maibé simu ba katak feto sei sai parseria di'ak hodi kompleta mane nia servisu. Telespetadores programa Dader Kmanek, keta dook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores Dader Kmanek, sei nafatin iha programa ida-ne'e. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk matadalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá hakerek no ko'alia Tetun tuir padraun Institutu Nasionál Linguístika prepara ona. Entre kompromisu no komitmentu, iha Tetun uza mak ida ne'ebé? Tuir ita-boot nia hatene, entre liafuan kompromisu no komitmentu, iha lian Tetun ita uza loos mak ida ne'ebé? Di'ak, tuir ha'u-nia hatene, liafuan kompromisu ho komitmentu, ita uza mak liafuan kompromisu tanba kompromisu mak eziste iha dalen Tetun, no komitmentu ne'e la eziste iha disionáriu Tetun, tanba nia eziste de'it iha disionáriu inglés nian. Entre liafuan kompromisu no komitmentu, iha dalen Tetun ita uza loos mak ida ne'ebé? Tuir ha'u-nia hatene, liafuan komitmentu ho liafuan kompromisu, iha dalen Tetun ne'e ita uza mak liafuan kompromisu. Tuir ha'u-nia hatene. Se baibain tuir dalen Tetun nian, kompromisu ho komitmentu, tuir buat ne'ebé mak ha'u estuda iha língua Tetun, liuliu iha ami-nia knua DIT ne'e rasik, uza liu komitmentu. Tanba baibain, liafuan ida kompromisu ne'e, ema sempre uza karik ba iha atividade formál ruma mak ema uza liafuan ida kompromisu ne'e karik wainhira ema halo tomada de posse ou juramentu ba buat ruma. Maibé karik uza de'it ba iha nivel estudante ou akadémiku nian, ema uza liu liafuan komitmentu. Oke, entre liafuan kompromisu no komitmentu, iha dalen Tetun ita uza loos mak ida ne'ebé? Di'ak, dala barak ita uza iha dalen Tetun, ita uza liu liafuan kompromisu. Kemudian liafuan kompromisu ho komitmentu. Kompromisu ne'e hanesan de'it buat ne'ebé dala ruma ita hato'o hela, ita mós bele la halo tuir. Se kompromisu de'it. Se komitmentu, buat ne'ebé ita hato'o ka ita planu ona, entaun ita hakarak tebes atu halo. Ne'e komitmentu. Tuir matadalan ortográfiku Tetun nian, uza mak liafuan kompromisu, ne'ebé empresta husi dalen portugés. Liafuan komitmentu mai husi dalen inglés, ne'ebé signifika kompromisu iha Tetun no portugés. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ita-boot sira akompaña ona reportajen badak kona-ba oinsá hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak, tuir padraun INL prepara ona. Ita kontinua ho kapa Jornál Nasionál Diáriu ba edisaun ohin. La iha dalan rezolve membru governu pendente, Primeiru-Ministru Taur hateten, bele hakat tan ba eleisaun antesipada. Asegura selebrasaun loron finadu, Primeiru-Ministru Taur husu joven sira tenke kontribui ba estabilidade. Ministériu Justisa sei foti medida rigorozu kontra mafiozu sira iha Diresaun Nasionál Terras e Propriedades. Eis-Ministru Defeza Cirilo Cristóvão mate tanba sofre moras-fuan. Reforsa seguransa iha rai-laran, Arão Noe hateten, governu tenke rekruta tan membru PNTL. Ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, la sente katak ami maluk kona ita-boot sira durante oras ida nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. No ami mós espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha loron aban ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Adeus. Adeus.